Okay, hingke bahai tong bai. Norok kaisa koburu song khana bai kada. Koburu song ni khana uino nong ni bukha bisingo to lupcha kok beri subject inja khona ta hinei. Wan suk mung phai tong bai kana hayada. Tangi hingke bong ni song ni status tamti hai ngi thangka. Nong ni wan suk ma thik no. Gan ni mung ungkha lirom phu. Hai fana mo lirom hingke alkajat lirom. Uje singwan sungmani amti haya. Hingke agan ni main lyrics hingke khaja bo lirom phu. O khaja o lupcha. Birni khaja figure no tiyei. Gan slamang no borok sak no. Bodro singer hini wan sugui tong bayo. Lyrical singer hini wan sugui tong bayo. Aboni bagino singba jepro roast khajago. African sapainai. Kok hamya sawai limit cross khayei. Roast khayo hinei. Nijini kikrong ni khina ke wan sugya. Bui bai ikunong ni kikroko ki ni sajake. O je sanang no se hamya slamu. Hingke tini jing slanyai Tripura ni viral news rongo tiyei. Norok to kaham keno Simon bai kena. Tripura bu mahai news rongo nugui achom nugui meneyei. Facebook te WhatsApp status rongo public rok share khayei. Enjoy khailai. Jenugui bu jimani te 5 to 10 year ni lo. A koekjon haram khurok ni bagai. Tripura state pura bakjut state hinei recognize mannai. Hingke faidi o kok no left side to ni wei. Right side thangei. Tin ni din hajra shuru khailaisinai. सबको खुश रखना मेरे बस का नहीं क्या चीज से मैं गुजर रहा हूँ कोई समझता नहीं Baksa ba o borok no sini baikena te baksa ba sini ma heng jagi confused ngi tong baikena bo ungkha kisa jora sikang buman rompre wei sara jibon ni bagai jelo chobjak nai kok bai simia duniyawo kubui no mother chut tongo hinei public rokno pro prinai bihia cherai jefro ang family friendly roast khaisinai bodro roast tarang sinai hini man chungma jurawo kheno iko ma hai bihia samaj ni borok munu rokno nuguriwo hanke batai borola bini confidence nanya ba bumano rompre manjagai thanao tulangai photo bujak puru wase chuak nangi fegei dorlok bai montango thangai photo bujak ma ke post wi tongrago behia lachia te lupche rokni mukhang kra kimale thik no taklai ni badro mas ni seibe warja katana aboni bagina asik same to same seigia nangota asudda busan nang mapra Tripura kleri wi rikable te Tripura ni koekjona behia lopche rong record no basabai rikha Nini amo hai bihe tomung bai ningle sido jail bisingo masturbate khai blank ti kipmang nini a blank tiyo ar nijilar no kasle rewi kiklayei bokrok phatri tonai blesior bumano tapatap khane borok no bisas kriyangle tini imangon ugo bulikha borok masono ya masa selaba chero khole tongoni bo borok masa bo mungna hawai sake nini o imang ni story rok no buite bo hit ingsa khamuta haipano jeng saimano a borok masa sabo haipano nini bukhukti khanana muchungu tamni hinke nini bukhukti bini mungno khanake public rok ni smile 100 into 10 ngi thango Thompson bhai nini a imang rok kubui phanangi tongmano abo nungni jibo saimano abo ni bagino dukhunang jagi lama kinaro gari park khayei gari bisingo achugui nungi ma tonguta wan sugui naikhe chini Thompson bhai onek kora haise buini imang bai bini imang rok kisapano se milia nini o lupcha rere mkhang bai nini imang belekeno khapika haise imang sidese botabo ke lupcha type ni imang nuksiu amo bo nugna khenugui tongya chupchap teisa Facebook phai buini bo sai tong faite kho Teitamsa muk trio thengsa kana henke manuk khata henke amo hai imang nukmani lo nung puila sisawei dukho nang jakte tei engine oil khibiya da sala bo ungkha khoroksa wansa hanta bahike henke norok kisa jora sikang news nuk baikena bini sakni khum barma jorawo kaisa bikhumuk nang bongbrai kosom jat bai bini sago bajak masing bajagei bukha habjagei khari thangmani o bikhumuk grang jat bongbrai kosom bai aboni lo henke gap masing gabai bsa masa mandriwei kagi rohorjak mani khoroksa wansa musuk bsa bai tabugle bo pura kaham kini saiman kana haise tabuk awansa busilenyo bo mo haki pusinanya u amorok nole ta faltrung dido प्यारी समझ गई Oh, moba mega Tripura sible. Iko tolao fun malek ni mung. Biyango gari kawai kebag layei. Berai lai non rogabo. Tei owan sa mega Tripura no. Sirabai kebagi tongfro. Bini feeling stock robo mahayang tongkna. Kaham kino saimano. Haipano salaya. Doa ko henke foto busak kebe busak ka. Kisa kaham ki busak ima yediba. Ta masuk tailik balik ki tongna ringyanggai. Buslai rok vlogi ma tongba. Papare wan sa parbo hit no. Buslai vlog risiu. Abo ta mono chanang muchung jagai. Ta mono kusupna muchung jagai. Abo hayang kena. Omo ungka koroksa oloki beri tamni hinke yong lo siprok buti khaisari wei busa masana butharka tei nogor sude hospital kiklari ken kiba ihe amo bahaki yong lo siprok no ba buti islamai saiman kaino masa sik badi imang roko faisa paisa kino yong lo siprok no buti khaisa ke ruksuk ngya hinai na yong lo gebeng na tungmang manya ngai pokrok tungjagai
bornok kunani yongra siprok romi chao na sia chakrakni bagui je mano abono romi ma chakha norok ba posu chibukni sleipano se siliable chibuk asik yongra thokjana si yongra siprok chayana ble norok nole posu rok panse paili akubuno